menderita awak tua di padang mahsyar. Karena itu nasib awak nanti di kehidupan nan sabananya tuh ditentukan oleh hidup awak nan sangat pendek kini kuah. Karena itu siapa saja nan menyio-nyiokan umurnya, indaknya kumpulkan bekal ketika kini, indak jo namu do beribadah, indak jo namu bertobat kepada Allah, maka menderita luar biasa lah nanti dalam kehidupan nan sabana itu. Selesai 25.000 tahun dunia itu lamanya awak tagak di padang mahsyar, adonan tenggelam dalam palunya sampai ke tumi, adonan tabanam dek palunya sampai ke lutui, adonan tabanam dek kepalunya sampai ke pinggang, adonan tabanam sampai ke maria. Pokoknya adonan sampai tabanam dek palunya ketika itu tagak di padang mahsyar. Alangkah menderitanya nanti di sinan tua. Karena itu cuman waktu nan pendek kinilah nan bisa kita manfaatkan supaya awak nanti jangan menderita di sinan. Selesai mana orang dihisap nanti, alun lo selesai masalah do. Apa itu? Dihalau pulau balik kamano katitian nan tabantang dia te jurang narako jahanam, titian siratal mustaqim. Nah, menurut penafsiran ulama, awak maniti itu nanti indak lo tanggung lama dah. Jambatan tu KTE luar biasa, serupa rambut di bala tujuan. Tajamnya lebih tajam dari padang nan tajam. Keteknya sama dengan rambut di bala tujuan. Awak lalu sinan nanti. Bayangkan tuh, ada orang nanta putui-putui langsung balambin ke bawah. Berapa lama kalau balambin nanti tiba di tanda A. Doolu ketika itu Nabi pernah duduk jo sahabat. Tiba-tiba bumi tampaknya duduk bergetar. Sehingga sahabat bertanya, apa tuh ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, itu adalah sebuah batu nan jatuh di dasar neraka. Bila dionceknya batu itu ya Rasulullah, 70 tahun nan lalu baru kini sampainya ke cek Nabi. Artinya apa? Batu dionceken dari jurang teratas itu baru tiba di bawah, 70 tahun melayang-layang baru tiba di dasarnya. Bayangkan kalau awak nanti meniti langsung jatuh ke bawah, 70 tahun melayang-layang baru tiba di bawah. Cuapo tiba bantu di bawah tuh. Kalau nak ingin tahu, nanti kalau hari kemarau panjang, jembatan di Dakek Kambang, mana kira-kira nan tinggi tampaknya. Kan ada jembatan nan tinggi, tunggu aja karyang dulu, kemudian coba panjek kate, tiba di puncak, coba tajun ke bawah kapalo dolun, ambo raso ndak sampai seminit lah tiba di bawah tu. Cuapo kapalo awak tiba di bawah tu. Iko 70 tahun melayang-layang baru tiba di tanda neraka. Cuapo tu bantu tiba di bawah tu. Itu penderitaannya nanti orang yang tajun ke dalam neraka. Nah, nasib awak di sini nanti itu sangat ditentukan oleh hidup awak nan pendek kini kokwa. Karena itu satyo awak mendanga adonyo peristiwa kematian, hendaknya awak mengambil pelajaran hendaknya. Karena tumbuh ulang menyampaikan balik sabalun tidur nanti nan pertama inge barapo dosa awak nala depabue sudah itu ucapkanlah istighfar. Syukur-syukur bisa mengucapkan sayyidul istighfar. Nanaco ambo ajakan di wirid-wirid di mana saja. Majelis taklim banyak ambo asua, ambo ajakan sayyidul istighfar itu. Kalau nanti awak tiba di rumah, kalau coba baca sayyidul istighfar itu dengan penuh keyakinan, mati awak sabalun pagi, insya Allah kecek Nabi sorga. Kalau awak baca pagi hari, mati awak sabalun malam. Dengan penuh keyakinan, maka sorga. Karena itu, apakanlah kalimat sayyidul istighfar itu.
Jadi kalau apa-apa jo ibu-ibu alun apa lah sidul istighfar tuh rugi mana itu. Nanti di rumah sebelum lalu ucapkan itu. Dengan keyakinan kecek Nabi mati sebelum pagi surga. Artinya apa? Berarti dosa awak insyaallah nyampunkan di Allah. Apa bunyi sidul istighfar itu? Yo agak panjang seketek. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tanya mau cik dulu, ibu-ibu siapa nan lalapa tu? Ada bu? Alun rugi gadang ibu. Carilah doa itu, kemudian mulailah maafkan itu. Mudah-mudahan apa-apa, kalau alun juado nan tahu apa itu tuh, mulailah mencari Sayyidul Istighfar itu, minta ke ustadz kita, kemudian mulailah maafkan itu. Dibaca dengan sabana-bananya kecik Nabi, dengan penuh keyakinan, mati awak sabadun malam, surga. Dibaca pula siap malam hari, mati sabadun pagi, surga. Karena itu mudah-mudahan nanti apa-apa dan ibu-ibu sebelum tidur ucapkanlah Sayyidul Istighfar itu. Dan mudah-mudahan kita malam kini mendapatkan pelajaran tentang kematian itu. Mati adalah sesuatu peristiwa yang tidak bisa indak pasti kita tamui. Nabi dahulu pernah bertanya kepada malaikat maut. Malaikat nan mencabut nyawa ketika orang mati. Apa kecek Nabi? Ya malaikat Israel, apakah engkau mempunyai utusan kepada manusia supaya dia berhati-hati dengan maut? Apa jawab malaikat Israel? Demi Allah, banyak utusanku kepada manusia, kecek malaikat maut. Jadi sabalun awak mati, banyak utusan malaikat maut ke awak. Demi Allah, kecek malaikat Israel, banyak utusanku. Apa utusan itu? Di antaranya kecek malaikat maut, pertama adalah penyakit. Kalau awak sedang sehat, tiba-tiba dapat sakit, walaupun sakit itu ringan, itu sebenarnya utusan malaikat maut ke awak. Supaya apa? Supaya awak ketika itu ingat mati. Jadi kalau awak tiba-tiba sedang sehat dapat sakit, capeklah ingat di balik sakit itu ada mati. Nan kedua kecek malaikat maut, uban di kepala. Itu utusan nambo kecek malaikat maut ke manusia. Artinya apa? Kalau tadinya abu awak hitam, kini lah mulai timbul uban cie-cie. Itu sebenarnya peringatan dari malaikat maut. Manusia nan punya rambut, ingatlah mati. Jadi kalau awak laba uban, ingatlah lai. Jadi siapapun nalah tumbuh uban di kepalanya model sedang ngecek wah. Iko rambut ambo dulu hitam. Ambo pulang dari rantau dulu tahun 2002. Ibu-ibu ya papa tahun 2002 ambo pulang dari rantau dulu. Ya padusi ambo. Rambut ambo masih hitam. Nah, di rantau itu kerajaan ambo berdakwah aja ciko. Kebetulan ambo mempunyai yayasan pendidikan Islam di Sinantu. Dakwahnya kerajaan ambo. Pulang kemari, rambut ambo masih hitam. Kamano-mano ambo berceramah, rambut masih hitam, masih gagah ibu-ibu. Waktu ambo mulai pulang dulu, agak-agaknya ketika ambo ceramah mungkin banyak aja anak gadi nak hati kan mulai. Tapi kalau kini, banyak nan banci mencari kamu kini. Karena lah gae uban lah tumbuh di kepala. Ko sabananya kecek malaikat maut. Buya, rambut lah putih.
inge lalai itu tando mah inge lah kamati lay. Jadi siapapun nan lah tumbuh abon duban di kepalanya, inge lah kamati lay. Sudah itu apa lay kecek malaikat maut utusan nambah kirim ke manusia, mulai berkurangnya pendengaran, mulai berkurangnya penglihatan, itu utusan nambah tu mah ke manusia. Kalau siapa saja nan lah tiba utusan itu kainyo, inyo indak jo inge kamati, indak jo namu bertaubat kecek malaikat maut, maka katiko ambo datang mencabut nyawonyo nanti inyo ambo bentak. Sabalun ambo cabut nyawonyo mau bentak dulu. Bukankah aku sudah mengirim utusan demi utusan? Tidak ada lagi utusan sesudah ini. Aku adalah utusan yang terakhir. Kalau malaikat Israel itulah tiba, indah adolai ampun, nyo cabut nyawa awak pasti mati. Indak bisa indak. Karena itu, katiko mencabut nyawa tua, ambo ulang balik menyampaikannya. Kalau ndak salah dulu ambo pernah aja ceramah takziah di Muko kalau ndak salah. Sebarang jalan. Ambo ulang mainkan balik sakitnya. Awak katiko giliran tiba nanti untuk mati pula, nyo pisahkan roh awak dari badan oleh malaikat maut, itu saat-saat naza, saat-saat sakaratul maut, itu adalah saat-saat nan sangat-sangat mengerikan. Itu katibo pula di awak nanti ibu-ibu katiko awak mati nanti. Malaikat maut datang mencabut nyawa awak. Karena itu menurut Al-Quran jo hadis Nabi, tak bagi dua lawak nanti. Adonan matinya dalam keadaan husnul khotimah. Akhir hidupnya elok. Katikonyo sadang salat, mati. Katikonyo sadang puasa, mati. Katiko sadang wasidaka, mati. Katiko sadang taat ibadah, mati. Itu namanya mati husnul khotimah. Insya Allah tapi ada pula nan matinya su'ul khotimah. Apa su'ul khotimah? Akhir hidupnya buruk. Hidupnya nyotutui dengan keburukan, dengan dosa. Umpamanya sadang bagunjiang, mati. Seperti namo cariton dulu dia yaji. Kan dia yaji itu ada jembatan panjang. Ibu-ibu acok mah cuci ke bawah tuh. Yuk pagi. Jadi ada ibu-ibu gapuk seorang mencuci tarwi. Katikonya sedang mencuci, tibolo tetangganya seorang lain. Baik itu tetangganya lah duduk pula menggosok-gosok baju mencuci. Apa kecek etek nang gapuk tadi? Rupa etek ko tukang gujiang. Apa kecek? Biar tahu ndak kau si Ros tu laki ndak tantu jo kiajo dah. Nampak dia ambo kapatang nyo memakai subang dak tangguang gadang di mana dah PE di nyo tu. Subang di telingo orang dah nyetong. Di mana dah PE di nyo laki ndak karajo do. Bagunjiang nyo. Sadang nyo bagunjiang tu malompek lah kongkek cie kate pao awak gapuk penyakitan jantung. Baik itu kongkek malonce, awak takajui, rupanya bertepatan jo itu malaikat maut mencabut nyawa. Mati nyo tagolek langsung. Mati sadang bagun, itu namanya su'ul khatimah. Su'ul khatimah namanya. Nah, karena itu mau cariton siya lai. Urang nan matinyo, ta masuk nan nelok, nan pertama. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa nan akhir kalimatnya la ilaha illallah, sorga kecek Nabi, masuk surganya. Artinya apa? Kalau orang nan kamati itu bisa mengucapkan la ilaha illallah, maka itu ciri dari orang kamasuk surga. Nah, ketika ambo ceramah itulah ada seorang pemuda nanengkek tangan kate. Apa kece? Buya.
Lama mau mendengar ceramah Buya tu. Kenapa? Kalau orang mati menyebut la ilaha illallah sarugo, ambo ndak perlu lay salat, ndak perlu lay puasa, ndak perlu lay ibadah. Cukup mati je nanti ambo baca itu. Masuk sarugo. Apa jawab ambo? Iyo. Kalau akhir kalimatnya la ilaha illallah sarugo, nan jadi soal apa? Iyo sanggup awak mau ucapkan itu ke mati naik ko masalah. Kalau mau cari ton dulu di muka tu di batu sangka kejadian nyata mau ulang balik cari ton supaya inge awak tu ada pemuda mati alampe hari tertidur sakaratul maut pengsan. Dak lai do Nabi majakan lakinu mautakum la ilaha illallah. Kalau ada orang mati itu talkinkan bimbingnya dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi nanti kalau ada di talang luar seseorang mati, hadirlah di sini. Bantu lainnya mengucapkan la ilaha illallah. Kalau nya sanggup mengucapkan itu, insya Allah surga kecek Nabi. Nah, pajak kau ndak lain talkinkan, dia pingsan ke mengapa? Lampe hari pingsan. Untung adiknya pulang dari Padang Panjang, sekolah tawalib. Amaknya lama nangi bapaknya. Apa keceknya kadiknya tu? Biar cuba kau mentalkinkan kakak kau tu. Mudah-mudahan dengan hikmah dari kau baraja nuntui agama di tawalib Padang Panjang, inyo bisa mengucapkan itu. Nyo tuntunlah dia-dianya. Kak, ucapkanlah la ilaha illallah. Ampe hari pingsan, Buya gadang lah satu mentalkinkannya, ndak je ada reaksi dah. Tapi ketika adiknya tu nan membimbing, langsung ada reaksi sekali. Tapi indak menurutkan bacaan la ilaha illallah do. Mengapanya? Menunjuk kata pagu. Nyulang dia dia balik. Kak ucapkan la ilaha illallah. Menunjuknya balik kata pagu. Lah 3 kali nunjuk tarwi kata pagu. Apa kecek mamaknya? Cuba panjek pagu tu apa dia tunjuk. Nanya lah pemuda seorang kata. Tiba dia nak ada bagai dah. Nak ada bagai je dencu. Ada jari yang lawanya. Kau ia situ turun lang lay. Kau anglon dan lalu dia tu leko. Waktunya katurun, taresek lah dinyo cie. Ada tasanda lapiak buruk cie. Nyo ambil lapiak tadi. Cu, ada lapiak buruk kau nya. Bawa turun. Tak jadilah keajaiban. Ketika lapiak tu nyo bawa turun. Anak nan sakarat sampai hari pingsan tadi bisa duduk. Duduknya ketika lapiak tu lah tiba di bawah. Mencalik itu, mamaknya langsung nyambilnya lapiak tadi. Nyuantakan kepada tu, ikon nak minta iyo kecek. Tagaknya. Bisa tagaknya. Nyambil lapiak tadi. Bayangkan sampai hari pingsan tak bisa doh. Kini baik itu lapiak buruk tu tiba di bawah, bisanya tagak. Kira-kira tanago apa nanado dalam lapiak tu tu. Agaknya, nyo ambil lapiak tadi, orang sadonya cikwa gano sado mencali. Nyo bantang lah lapiak tadi di tangan. Sudah tu nyo duduk lama-lama baselo di tangan tu, sudah tu tangannya cikwa. Baik itu 3 kali nyo ciko, nyo ampen tangan ke bawah. Apa kecek? Coki. Katiko muncuang tu mangyabui coki. Ketika itu mato tabulaliak, lidah menjulur, malaikat maut rupanya bertepatan mencabut nyawanya. Kalimat terakhirnya coki. Padahal kecek Nabi, kalau kalimat terakhir itu la ilaha illallah, surga. Kalau kalimat terakhirnya coki, kira-kira ke mana masuk itu? Karena itu, ketika kita kini bertakziah, nan biasanya masih sanang jolai main berjudi, mao ambo majak kanan bana. Kalau apa-apa masih ada jo nan sanang cuitu-cuitu mencoki-coki mampe-ampen cuitu lai tinggal lai. Apa sebab?
awak ndak tahu bilo malaikat maut ka mencabut nyawa awak. Jangan serupa paja tadi, katiko tangannya mampe coki, katiko itu nyo mati. Karena itu setiap kita bertakziah, mudah-mudahan awak mendapatkan pelajaran dari peristiwa kematian itu. Amin ya rabbal alamin. Nah, Bapak dan Ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah. Sabananya nan pertama, nan kedua, orang nan masuk matinya elok tadi dalam satu hadis, tapi hadis ko nya dipersoalkan de ahli hadis, ada yang mengecekkan hadis ko lemah, tetapi ada yang mengecekkan hadis ko cukup kuat. Apa keceknya? Ma min muslimin yamutu yaumal jum'ah au lailatal jum'ah illa waqahallahu fitnatal kabri. Siapa nan mati hari Jumat atau malam Jumat, maka dia dihindarkan dari azab kubur. Jadi siapa nan meninggalnya hari Jumat atau malam Jumat, berarti nya terbebas dari azab kubur. Pertanyaan kubur. Tetapi ulama hadis menafsirkan ada dua pendapat. Apa keceknya? Inyo memang terbebas cuman ketika hari Jumat itulah. Besok karena ibeli. Nah, ada pula ulama yang mengecen sajaknya mulai di kuburan sampai kiamat tiba, insya Allahnya terhindar dari itu. Mana nan bana itu hanya Allah saja nan tahu. Karena itu siapa nan ingin terbebas dari fitnah kubur, mati lagi Jumat. Mati lagi Jumat. Cuman mati hari apa saja, yo ndak bisa bak katu awak. Po sabab sajonyo lado catatannya. Bila dicatatnya awak mati itu, ketika awak dulu berada dalam kandungan ibu, baumu sampai bulan. Ketika itu lah dicatat nasib awak hidup di dunia nanti. Lah dicatat pula bila roh awak ka dicabut nanti waktu hidup di dunia. Nah, tiba waktunya nan tercatat dalam waktu awak dalam kandungan tadi, maka mati lawak ndak bisa indak. Ba apa saja umpamanya awak datang ke rumah sakit, nyuaginya penyambung angok dengan gas, nyo bantu pula dengan alat-alat nan lain, tak pasang sado di badan awak. Tapi kalau ajal awak lah tiba, maka pasti kini kok banyak orang yang meninggal. Konon kabarnya apa kini kok nan banyak menyebabkan orang meninggal? Si COVID-19 balik. Kan iyo ndak ibu-ibu ya? Banyak orang meninggal. Konon di Jakarta ini sedang berjadi-jadi, ibu ya. Banyak orang nan meninggal. Tetapi perlu awak ingat cik, kalau orang itu beriman, orang itu muslim beriman, inyo mati dengan dapetnya penyakit dan serupa itu. Matinya disebabkan oleh penyakit itu. Imannya bagus, ibadahnya bagus, maka penyakit nan membunuhnya itu adalah anugerah dari Allah untuk inyo. Anugerah ibu-ibu ya. Nah, apa nan dapat dinyo? Mudah-mudahan inyo termasuk mati nan elok. Sabab tidaklah kita mendapatkan walaupun kaki awak tertusuk duri, walaupun awak dapat penyakit cuman penyakit damam, angek badan awak, tapi bersama sakit awak itu dosa-dosanya berguguran. Jadi umpamanya awak sedang berjalan, talantuang kaki sakit. Bersama sakit itu kalau awak orang beriman ada dosa awak nan gugur. Karena itu ketika awak talantuang kaki itu capeklah ucapkan alhamdulillah. Cuman kau dan bare biasanya kalau awak talantuang sakit nan terucap bukan alhamdulillah, tetapi apa? Kadang-kadang ada nambah carui begitu. Nah, ya. Tapi kini coba awak talantuang sakit, dia di mana saja berjalan atau apa saja nama nimpu awak umpamanya. Ketika kana itu coba dia aja untuk mengucapkan alhamdulillah. Kenapa awak ucapkan alhamdulillah? Karena ada dosa awak nan digugurkan. Itu untungnya awak sebagai orang yang beriman. Kalau nyo mendapatkan penyakit mati kena COVID,
mati karena penyakit jantung, mati karena penyakit umpamanya penyakit ginjal. Iko para ulama mengatakan orang dan serupa itu tergolong inyo mendapat syahid akhirat. Syahid akhirat. Wallahu alam, hanya Allah saja nan tahu. Tetapi itu merupakan anugerah untuk inyo kalau inyo benar-benar beriman dan beramal saleh, Islamnya baik. Maka mati dan serupa itu orang mati karena tertimpa sesuatu. Inyo sedang berjalan, tiba-tiba ada longsor, atau inyo sedang berjalan jatuh buah kiambi cek tertimpa kapalonyo, matinya tertimpa oleh sesuatu tadi, termasuk mati nan syahid akhirat. Jadi mudah-mudahan almarhum atau almarhumah nan matinyo karena COVID-19 bale itu inyo orang beriman, inyo orang berislam dengan benar, beramal saleh. Mari kita doakan kepada Allah, mudah-mudahan itu anugerah bagi inyo untuk mendapatkan mati yang baik. Amin ya rabbal alamin. Nah, Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia. Jadi setiap kita datang untuk bertakziah, sabananya mati nan kita hadapi itu adalah pelajaran bagi awak nan idui. Karena itu, amun tak banyak-banyak do berceramah dong, mudah-mudahan nan sakete itu bisa menggerakkan hati awak. Pertama, nanti di rumah ketika sabalun tidur, ingatlah dosa awak lah berapa banyak yang depan gue. Sabalun tidur, sudah itu ucapkanlah istighfar. Kalau salamu awak ndak jo namo salat, mulailah salat leh. Kalau salamu awak kiki jo untuk basidaka, mulailah basidaka dengan ringan leh. Pokoknya gantilah leh, ringankan diri awak untuk beramal saleh. Mudah-mudahan kalaupun awak mati malam itu, mudah-mudahan dosa awak diampuni Allah. Sakurang-kurangnya awaklah mengucapkan zikir kepada Allah nan bernilai ibadah di sisi Allah. Syukur-syukur bacalah nanti Sayyidul Istighfar. Nah, sabalun namo pulang nanti ambo ulang membaca Sayyidul Istighfar tu balik. Tolonglah usahakan menghafalnya. Ambo ulang balik. Allahumma anta rabbi, tunggu sebentar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Yo agak panjang sekete, tapi usahakanlah menghafalnya. Indah. Itu doa nanyo ajakan dek Nabi. Jadi itu adonya di dalam hadis. Ke dalam tuntunan doa itu biasanya ada itu. Dalam buku doa siapa yang punya itu carilah itu biasanya ada Sayyidul Istighfar itu. Usahakanlah untuk menghafalnya. Sapendek-pendeknya astagfirullahalazim atau astagfirullah. Pokoknya sabalun tidur nanti. Jadi kesimpulan nambah pengajian mau kini, sabalun awak tidur nanti di rumah, pertama ingat dosa awak, sudah itu mohon ampun. Nan kedua, ingatlah banyak dak amal saleh nawak kabue, itu bekal nak dibawa mati. Kalau alun mulailah gunakan segala nanado di awak untuk mengumpulkan amal saleh. Nan lai bapiti gunon piti itu untuk sedekah. Nan lai berilmu ajan ilmu tu kau orang. Nan punya tanago manfaatkan tanago itu untuk berbuat yang baik. Mudah-mudahan awak mendapatkan amal-amal saleh nan kita bawa mati nanti. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi mari kita doakan almarhum, mudah-mudahan almarhum dan almarhumah, mudah-mudahan nyo tarimo di Allah iman dan Islamnya, nyo tarimo semua amal-amal baiknya, dan mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa-dosanya. Dan mudah-mudahan kalau pernah almarhum yo almarhumah bersalah ke awak, mari dengan ikhlas kita maafkan almarhum dan almarhumah. Mudah-mudahan kuburnya merupakan satu taman dari tamannya surga. Amin, amin ya rabbal alamin. Satu lagi doa khusus, mudah-mudahan kita nan hadir saat ini,
Katiko ajal awak sampai nanti mudah-mudahan Allah menganugerahi awak mati dengan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.